Awe nos ta cuminsa e 16 dia di accion di activism contra violencia contra mucha muher y hende muher. Ta cuminsa awe riba 25 di november, dura 16 dia y ta caba dia 10 di december, cu ta Dia di Derecho Humano. Durante e dia aki tambe tin varios actividad cu ta organisa di diferente instancia. Nos mes tin un reunion importante mañan cu tur stakeholder, no? Pa asina nos papia di tema. E tema di violencia contra nos mucha muher y nos hende muher. Na Aruba, lamentablemente, esaki ta un crimen cu ta sucede demasiado biaha. Poco biaha hende kier papia di dje y pesey ta importante e dia aki pa nos para keto na e momento nan aki. Nos para keto na violencia cu ta tuma luga na Aruba, nos para keto na esnan cu a perde nan bida debi na violencia relacional, violencia contra mucha muher y hende muher, pero principalmente para keto na esnan cu na e momento nan aki ta bibando e violencia aki y no por sali di e circulo di violencia. Ohala cu nos por logra un momento den nos pais cu berdad tur victima nan ta haya un voz y cu tur victima por haya un ayudo pa por sali for di e ciclo di violencia cu nan ta biba aden. Na Aruba, nos tur merece di biba den libertad, nos tur merece di biba cu respet pa nos derecho y nos mucha muher y hende muher no ta diferente. Mi por ta sigur cu tanto cu mi por tin influencia den gobierno, lo mi sigui enfoca e programa cu ta asina necesario pa asina nos por protege nos mucha muher y hende muher di violencia aki y crea un miho futuro pa tur hende den nos pais.